Тибун нафс. Гьали яшавну лап, яшавгъа бакъгъан якъда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алдагъы гьадисде лап тар къайдасын эсгере тюгюлмю? Бир гюнню ашама заты бар, савлугъу бар. И шу не Африкадагъы халкъ яшайгъанлар, муна шу гьадис булан яшай деп къойсанг не ярай? Шу бир гюнге охота эте. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, 302-нчи гьадисде, яшавдан леззет алып, татыв алып, арив ниъматланып яшайгъанланы гьакъындан. Бу гьадисге къарагъыз. Ан Абдиллагь ибн Сулайман бин Аби Салама ал-Аслами аннагьу самиъа Муаз бин Абдиллагь бин Хубайб ал-Жагьани югьаддису ан абигьи, ан аммигьи радияллагьу ангьу. Асгьабалардан эсгере туруп, атларын айта туруп, гьариси эшитген бириси Аллагьны элчисинден саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Хаража алайгьим ва алайгьи асару гъуслин». Пайхаммар шулай асгьабаланы янына оьзюню уьюнден чыгъып гелген, оьзюнде бир кирингенни асары бар. Баягъы биз билебиз, тюклери де уллу, сув, чархы да бираз сув. Билине арив душ, приятным душом дейми, нечик айта? Лёгким паром дейми о. Шулай чыгъып геле арив. Ва гьува тибун нафс. Арив оьзюню настроениясы да бар. Фазананна аннагьу аламма би агьлигьи, дей. Асгьабалар айта, биз эсибизге гелди, дей. Гьали Пайхаммар баягъы къатыны булан арив йыбав этип чыгъып геле гёшей деп. Ва къулна, биз айтдыкъ, дей. Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, нарака тибан нафси, сени гёребиз, бир арив настроениянг бар гёребиз деген. Гьали къарайгъыз, Пайхаммар не деп жавап берген? Къала ажал деген. Герти айтасыз деген. Арив, яхшы. Валгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун деген. Шунда айтып, сумма закарал гъина дей. Сонг адамланы гьакъылын башгъа затгъа багъып тебере. Ахыры не затгъа къайтып геле, къарагъыз. Сонг башлай дей Пайхаммар эсгермеге. Ал-гъина, байлыкъны. Факъала Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: «Иннагьу ла баъса бил гъина лиман иттакъа». Адам бай болса да ярай, ондан гьеч зарал ёкъ, Аллагьдан къоркъса деп айтды дей. «Ва сиххату лиман иттакъа хайрун минал гъина». Адамда савлукъ болса деген, Аллагьдан къоркъмакълыгъы да болуп, шо яхшыдыр байлыкъдан деди. Кёбюсю адамда савлугъу да болуп, шо лап савлугъу яхшы вакътисинде биревлер гьарам ёлда бола. Гьали олар оьлесен, къаласан деген вакътилеринде къойма башлай гюнагьны. О саялы Пайхаммар айта, савлугъу да болуп, Аллагьдан къоркъса деген, байлыкъдан да о яхшыдыр деди. Сонг айтды: «Ва тибун нафси минал ниъами». Озокъда, адам чархы савлугъу болмакъ, арив ийислери болма чархында, арив къатынлар булан леззет алмакъ, о да ниъматлардан деди. О Аллагьгъа барысына да шюкюр этме тарыкъ экенин англатды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьали бу затда не англашылды дагъы? Бусурман адам, Пайхаммар айтды: «Мен не зат гери урсун, арив яшавдан татыв алмакъ, сюйсе къатынлар болсун. Аллагьны ниъматы чы, Аллагь берген ниъматны къоллайбыз». Аллагьу Таала оьзюню къулуна ниъмат берсе, эркинлик берип, шону асарын да гёрме сюе дей. Бизден тюгюлдюр деп дагъы да гьадислерде бар. Кимге Аллагьу Таала эркинлик берген, оьзю буса оьзюню агьлуларына къыса. Гьа, къырдагъылагъа садагъа этмей, гьатта уьюндегилеге къыса буса, Аллагь берген, неге къысасан ону? Бир керен бир адам айта болгъан: «Мен бир де гранат ашамагъанман», — дей болгъан. Неге? Я, шо гранат гёресен чи, къызыл зат, бир арив зат, ангъып шунчагъа да. Шону ашап, Аллагьгъа шюкюрюсюн этип болмасман деп къоркъаман деген. Ону ниъмат, уллу ниъмат деп, ону бир гёресен, адамланы гьар кимни бир къарайгъан кюю бар. Ай, пакъыр, амалсыз деген, огъар айтгъан. Сен ичеген салкъын сувну ниъматын шюкюр этип боламысан Аллагьгъа деген. Болмайсан чы, алайса сув да ичмей къой. Ай, Аллагь берген ниъмат, ашама да аша, алтында, артында «Алгьамдулиллагь» дейин, башында «Бисмиллагь» дейин. «Инналлагьа ла ярда» дейин. Аллагь шогъар рази бола деген. Ай, рази бола, шогъар зувап да яза. Аллагьу Таала Къуранда айтма да айта, ашагъыз Аллагь берген гьалал затны деген. Ва Аллагьгъа шюкюр этигиз деген. Муна Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гертиден де не затны англатды Пайхаммар? Гьали мен айтма сюеген зат бар чы, Пайхаммар неге байлыкъгъа, савлукъгъа чыгъып гетди арты булан? Гертиден де, лап ниъматланы уллусу бу деп башлады. Аллагьдан къоркъмакъ, сонг савлукъ. Лап ахырда эсгерди, олар башлап эсгерген зат бар эди чи. Ва тибу нафси, адамны арив шулай чархы да арив, нечик бола, къужурлу болмакъ да, о да ниъматлардан деди. Ну, тек чархынг нечакъы яхшы болса да, савлугъунг болса да, байлыгъынг болса да, Аллагьдан къоркъмакълыгъынг болмаса, о башынга барды, ахыратынга сагъа къаршы болажакъ, къайгъы болажакъ. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.